Subhanallah. Pertanda lur, pertanda lur. Ngasal lur. Ke dalam rilis malur. Wish, wish, wish. Nah, urip mana lah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Ketemu lagi lur dengan saya Belantar Mania lur. Untuk hari ini kita mau mancing di Kali Tambra lur. Dulu pertama kali saya kesini ya sama Mas Dika, cuman nggak tak rekam karena boncos lur. Oke, bagaimana kabar dulu semuanya? Semoga sehat waras selamat ya lur ya, tidak kurang satu hal apapun, selalu diberkahi dan dilancarkan semuanya lur, rezeki, jodoh dan segalanya ya. Langsung saja kita ke lokasi lur. Nih lewat kuburan lur. Parkirnya di sana sebenarnya parkir dulu tak bawa ke sini lur, parkirnya lur. Ya, kita langsung ke TKP. Langsung jalur. Katanya di sini lur. Turun. Itu semuanya lur. Tambra River. Oh, di atas sudah ada yang mancing lur. Kita mau kesini lur yang ke jembatan. Sangat angin saya mancing. Mangan orang mas, mangan. Oke lur, kita coba di sini lur. Rok pleset langsung nyemplung lur, bahaya banget. Harus diamankan. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ya? Oh iya, menjar tok, menjar. Pengaruh umpan ya, umpannya orang mas terlalu lembek. Terus langsung lur, set, oh, yang sebelah lagi. Gaya terus. Hujannya tambah deras. Enggak kena lur. Utang asam. Utang lur. Nah. Lagi gede. Oke lur. Iklan dulu. Oke lur, lanjut hari kedua ya lur. Kemarin hujan gede banget sampai sore, baru muncul 3 kali langsung hujan ya. Kita lanjut hari kedua. Ini saya ditemani oleh Mas Tre Tambra lur.
Mas Tres tambah Mas Dika ya mancing mantap pokoknya gas lur. Alah anak tukang jala maning lur ini ngejangane sepak ndure nyong pengen duraki makanya kan menangane iya ra iya gaskan lagi shit alah orang arah gedean dik gedean keleman biasanya kok keleman mas Rai kok masih jidok usus nih pakai lur uceng malah ucengnya nyamber lur ganti apa gue uceng nyamber gue bawahnya ngeri apa tutup apa plastik apa nguli aham orang itu ras buron yo maningnya dong set duh ngalur yuk kayak wih oh lur tiktok na mantap aduh ke dalam maning ya oke sap mantap konnya salmon Jawa ada apa gue salmonnya gede banget dan salmon lur lanjut alah terkenal lur lur anak deh paitan maning apa kayak tadi paitan maning Jan asum paitannya mangan ya
Subhanallah. Petanda lur, asal lur, ke dalam, pergi kumpulnya mengarap nyong. Mulai aneh kok, ngeri banget. Gerimis lur, tuh sama nih guys. Tuh, sat. Wow, cul. Aduh. Ngaco. Ah, wis ya, oleh kayak ketemu munggah ya. Wis ulot. Alah, ucul maning, jen. Wis lur. Sampai lur, jan lagi lur. Cukup sampai di sini dulu video kita ya lur ya. Part 2 juga kehujanan. Kita lanjut lagi besok. Sekian dulu. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Karena subscribe itu gratis lur. Bilang nakai. Dan oke lur. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Udah nih terus. Oke guys, tadi guys, oke lur, dan untuk hasilnya ini lur, kelihatan gawe akan melem lur, gaspora sama utang. Ini kita rilis lur. Guys, klep-klepak guys, masih set. Nah, kabur. Kita nyari sensasinya dulu nih. Yang namanya gue ngop. Yo. Nah, hush. Maning gue. Ngop. Hush. Dan ini rasboranya. Ada galur. Wow, celur. Galur, rasboranya kita rilis malur. Wish. Nah, urip maning lah. Besok kena maning. Wish, bro. Nyantol. Yo, wish. Channel lagi kasih ucang lur. Yo kabur, tong.